Ja igal pool, kus ma olen käinud, siis seal on ikkagi mingid virtuaalsed teemad ja liitreaalsus, mis on siis see, et sa oled siin ruumis, aga sul on midagi veel juures. Virtuaalreaalsus on kuum teema. Eort, kui ma kuskile lähen, siis alati esined enne mind, kõik defineerivad virtuaalreaalsust omamoodi. Et kelle jaoks ta on lihtsalt arvutimäng, kelle jaoks ta on lihtsalt internet. Ja osade jaoks on see, et ma vaatasin filmi eile täiega. Läksin sinna filmi sisse nagu niimoodi mõttes on ju ja siis see on ka virtuaalreaalsus mõnes mõttes. Ja või lugesin raamatut, oli ka virtuaalreaalsus, siis see ei olnud päriselt, aga ma tundsin, et see oli päriselt. Ja siis ma olen otsinud selliseid demosidest virtuaalreaalsusest ja isegi sellest case-süsteemist oli raske rääkida ilma, et sa päriselt näitaks seda. Ja siis ma olen otsinud ja kompileerinud kokku erinevaid demosid, mille kaudu võiks nagu igaühe kaudu mingi pointi edasi anda virtuaalreaalsusest üldiselt või mida mina selle all mõtlen. Nii et kes on juba selles teemas vana kalas ja saab võib-olla mõne uue mõtte, kes on üldse esimest korda niisugust asja näeb, siis kindlasti tulge mulle vabatahtlikuks, siis te saate kohe esmaklassilise kogemuse. Aga et see ongi selline väga niimoodi interaktiivne lähenemine, nii et mul ongi kohe vaja ühte vabatahtlikku, kes ei ole kunagi näiteks eriti hea kui inimene, kes ei ole kunagi uhkurust pähe pannud endale. Tule sina ja istu siia valgele toolile. Süda ei lähe vaks, jah? No kohe hakkame vaatama. Nii. Ja kui sa nüüd sealt alla proovid kukkuda, kas ma ei soovi, momendis. Et ühesõnaga me hakkame juba nägema, et asi on natuke teistmoodi, kui ta oli hetk tagasi, kui me vaatasime ainult ekraani pealt seda. Ja siin on veel siis selline tehniline punkt, et me näeme kahte pilti, et inimene siin sees näeb ka vasaku silmaga vasakut, paremaga paremat, nad on natuke erinevad üksteisest ja siis aju ilusti sulatab need 3D-s kokku. Ma arvan, et siis ka pead alla kukkuma sealt. No nii. Paneme suugi veel. Et siis kui mina räägin virtuaalreaalsusest, siis ma räägin sellest endast saaravast, kui saate selja taha, vaata korra selja taha. Siis ka seal on virtuaalne keskkond, et siis oled seal nagu üsna sees, et sa ei saa ekraanilt pilku ära pöörata, ainult kui variant paned silmad kinni. Nii, siin on vaja minna üle selle kuristiku jälle, siin on kõik on... Ja klaas on peal, väga lõpus. Käi siis selle... Kuidas tunne on praegu? Kõlab nagu see hiirde-eksperiment, kas hiired karduvad kõrgust. See ongi see eksperiment. Sina alati see hiir. Kugeid ei näe nüüd, aga noh? See on siis see tehniline limiit praegu on ju veel, kuna grillid on algusjärgus, siis ekraan ei ole üliterav. Päris uudune tohiks ka olla, aga mille sinna suhku uudbiku juurde, siis sa saad katsast välja. Saad suur ja ahvatleva. See on uppumiskatse, siia me ei pane sind. Aga lihtsalt esmamuljed, võrreldes neid kahte kogemust. Ma hakkasin korra tajuma, et natuke hakkas pea keerlema hästi õrnalt. Kas see oli siis tehnilisest küljest või see, et sa olid kõrgel? Ei, tehnilisest küljest, ma arvan, see oli kohe alguses. Hakkas tajuma, aga ma tasapisi hakkan sellega harjuma. Põnev, huvitav. Väga hea, võid minna kohe. Ma tänan, läbisin katse. Mis siin te paned? Kui 10 on puhas reaalsus vähe? Jah. Hakkab võib-olla 6,5. Natuke udun oli ta näitega madala eraldus. 6,5. Kas 4 läks 6,5 peale? Puhtalt sama mäng, lihtsalt natuke teise monitori küljes. Et juba hakkame nagu aimu saama, et mis see siis on, millest me räägime. Ja siis mulle meeldib näidata, et mis on siis selle kogemuse piirid või siis kuidas neid piire ei ole, et jällegi vaja teist vabatahtlikku, kes tahaks käia kosmoses kiiresti. Nii, palun. Et demonstreerida seda, et võib-olla tihti võrreldakse virtuaalreaalsust liitreaalsusega, aga mis meid tavaliselt liitreaalsuse puhul piirab, on see, et istu jälle tooli. On meil grillid. Ma sulle enne neid pähe ei pane, kui ma veendun, et see asi päriselt töötab ka. Sest iga teine kord siin tuleb mingi anomaalia. See on hästi põnev alati. Ja seda ma lõpmas. Nii, jällegi punkt 1. Et see on nagu näha väga suuri käsi töö hetkel. Nii, vaata sisse, noppitesse. Nii, mis sa näed? Sa näed... Ma olen kuskil sees. Kuskil on nagu paigast ka. Nii, tuleb päev. Ma mõtlen... Sa saad lihtsalt sõita ringi. Kuidas? Automaatselt. Ma olen siin joystick'i.
ka. see on nagu Half-Life veel paigal. nii. siin on see punkt, et sa lihtsalt rahulikult chilli. et liitreaalse puhul sul tekivad siis objektid siia päris ruumi on ju seal cave'is ka. Asjad on ikkagi piiratud natukene mõõtude poolest, et kui on cave'i sein näiteks või siis liitreaalsuse puhul, mis iganes asja läbi sa vaatad, seda liitreaalsuse kogemust. Aga virtuaalreaalsuse puhul, kuna ta on kogu keskkond on siis digitaalne, siis hetkel me näitame seda, et mahupiiranguid nagu otseselt ei ole. Kui tahad teha kosmost, tee kosmost, tahad panna maakera niimoodi peopesale, palun väga. Ja kui siin cave'i puhul räägiti väga hästi, et maksis ainult 100 000, siis see süsteem praegu, mis siin jookseb, on prillid olid 350 eurot. Pluss saatekulud. Arvuti on umbes 1000. Kokku umbes 350, natuke võib-olla juurde pult ka midagi sihukest. Ütleme kindlasti 1500 kanti. Mitu süsteemi saab ühe cave'i eest, päris mitu. Et see tehniline pool on kõvasti odavam või läinud aastate jooksul väga palju odavamaks. Mingi, ütleme 5 aastat tagasi korralik VR-süsteem oleks olnud sul ka umbes 100 000. Aga tänu mobiiltelefonide kiirele arengule, displeid on läinud väga heaks. Muud sensorid ka, arvutid võimsamaks. Sihukesed asjad on võimalikud. Ja kui me mõtleme nüüd sisulise poole pealt, et inimesi kuu peale saata on väga kallis. Paar korda on proovitud. Rohkem ei taheta väga. Aga virtuaalselt inimest kuu peale saata, niimoodi kuu peale saata, on juba üsna odav. Kui siis ise endal osta, siis kutsuda keegi, kes tuleb ja saadab suureks kuu peale. Oleme käinud sama programmiga näiteks hiljuti Tartus Veeriku koolis. 4. klassi õppis just päikesesüsteemi. Kuidagi kuuldi, et meil on sellised prillid, kutsuti külla. Läksime, näitasime lastele hullult meeldis ja rääkisid seal veel pool päevat. Ma käisin Marsil, see on nii äge. Mine tea, äkki nendest saavad nüüd tulevikus suured täheteadlased. Nüüd teeme ühe kuu maandumise ära ka. Siin programmis on näha ka mõned VR-disaini head ja vead. Kuidas sulle peapööritusega on seal sees praegu? No mida enam-vähem. Kohe tuleb üks rõve. Nüüd natuke on, jah. See on see hetk, kui sa võtad inimese pea üle natuke kontrolli ära või vägisi keerad või äkki lihtsalt liigutad kuhugi või jõnksad, siis see on halb. Jõnksimine võib olla mõnikord hea. Jõnksimine võib olla mõnikord hea või? No tähendab see, et pilti jõnks, aga liikumise jõnksimine. No mõnikord see on hea, jah. Siis kui ta on taotluslik. Siin on mingi renderdus teema. See on idee. Mis sa üritad saavutada? Ma näen nagu siit vasakult ja paremalt äärest nagu need tagumised piirjooned nagu kuidagi... See võib olla ka lihtsalt selle... Kas sa näed Black Mirror või? Uncanny Valley. Aga enne kui sa päriselt ikkagi kaela murrad, siis ma võtan see välja hitt. Aga said ilmselt aimu sellest, et piirid nagu mahu poolest on üsna laiad. Ja. Selles suhtes küll, et nagu pigem on reaalne. Ja ainukene miinus on see, et sul on natukene aega pärast on silmade ümber siuksed head punased okulusjooned. Nojah, eks see on ainult opetus, mida peab võtma. Lisaks sellele, et meil ei ole mahupiire, sest see kõik on digitaalne, ei ole meil ka nagu ajaskaalal mõnes mõttes piire. Keegi, kes soovib käia troopikas korra, oleks vaja tuua ette meile. Vabatahtlik, loomasõber võiks olla. Ma võin alati tulla, kui keegi teine ei taha tulla. Keegi tahab kindlasti tulla veel. Ja kes praegu nagu jääb käe tõstmisega hiljaks, siis selleks meil ongi see pärast enam-vähem 3 või 4 tundi, et siis seal nurga taga kõik huvilised, jah, connectime Steamiga. Sa võid vahepeal mugavalt ennast sisse seada. See on praegu hästi huvitav, et iga mäng jääb omamoodi tööle. Mis see eraldusvõime oli? Ma ei tea. Kes teab peast? Siin on mobiiliekraan on sees, seal on Full HD ekraan, ehk siis 1920 korda 1080. Aga jaga kahe silma. Korda 1080 silma. Mõlemad silmad sama Full HD. Ei, pool. Full HD 960 korda. Okei. Konsumerversioon on natuke kõrgem. Seal on 1280 korda. Kus on rohkem sõrmekulud lõpus? Kus kohas on rohkem?
consumer versioon. Ehk siis tarbijaversioonid. See, mis nüüd kevadel välja tuleb ja on suurusjärgu võrra parem. Okei. See on developer sama või? See on midagi ees. Okei. Jah. Demonstreerida seda, et mida VR meile võimaldab, siis kui ta katab ära inimese nägemisvälja, mis eelmisest presentatsioonist tuli välja, et on võib-olla negatiivne, siis meie puhul hetkel siin selles kogemuses näiteks ta on pigem positiivne, sest nii, kas läks tule ka või? Nii, ma annan kõrvalapid ka. See on veel üks meel rohkem. Kas esimest korda või? Kas te teed esimest korda? Vist küll. Ehk siis vaadake ringi, kõik on põnev. Et jällegi tuua näidet, et okei, nüüd me läksime siis ajas tagasi. Võib-olla need miljonid aastad pole probleemi, sest jällegi kogu sisu on digitaalne. Et vaja saab seda, vaja saab teist. Ja siis saab jällegi mõelda, et mis oleks selle kogemuse hind, kui seda teha päriselt kuskil Lahemaa rahvuspargi üks nurk nagu lasta täis kasvada, panna sinna, ma ei tea, palmid kasvama. Dinosaurused. Ja dinosaurused, et ahaa, see oli küll nagu see dinosauruste näitus, aga seal olid need sellised mehhatroonilised. Et siin võib-olla on asi natuke reaalsem, olgugi, et ta on tegelikult digitaalsem. Teine asi, mis siin näidata on see, et kuidas meie aju üldse reaalsust loob, on see peamiselt niimoodi läbi ennustuste, et me oleme igapäevaselt harjunud sellega, et asjad toimuvad nii ja naa. Ja sellepärast töötab ka meil see keskkond nii hästi on see, et me eeldame, kui ma keeran pea vasakule, ma näen seda seina siin vasakul. Virtuaalselt, kui see päriselt juhtubki, et sa keerad vasakule ja näed seda palmi vasakul, siis petab üsna hästi ära. Ja mida me veel saame teha, siin on nüüd praegu heli veel juures, sest kui sa oled sellises keskkonnas, sa eeldad, et seal on mingi linnulaul ja võib-olla natukene muud müra. Ja mida rohkem neid kogemusi anda ja neid tajuelamusi, seda põnevamaks see läheb. Näiteks kui tuleb siin üks sõbralik reptiil. Taimetoitu inimeste. Siis isegi kui sa tead, et sa istud on ju digiks, siis kõik on rahulik, siis teatud süsteemis ajus ütlevad, et kuule, on ju. Siin on üks lõbus sisalik, kes tahab võib-olla süüa siin ära. Kui palju seda disconnection'it on uuritud? See on nagu hakatud nagu natuke teemat tõestama vahepeal. Et kui ma nagu mõtlen tuleviku peale, kui ma olen nagu 5 aastat edasi. Mul on hästi palju virtuaalreaalsus, see on hästi heaks läinud. See on nii heaks läinud, et nagu vahet on nagu raske üldse teha. Selles mõttes... Kas ma mingil hetkel võin samasuguse olukorras olla, kus on nagu, ongi nagu selline park on ju, ja seal on ka sellised suured loomad, aga üks sai välja. Ja nüüd ma istun kuskil seal koridori peal pingi peal ja see tüüp tuleb nüüd ära sööma, ma vaatan, kui armas. Selle asja nimi on, seda juba uuritakse, selle asja nimi on inverse presence, et kui me ütleme, et siin on ja pillid tekitavad kohalolu tunde, nii, päästame nüüd välja ja küsime kommentaarid ka. Ma vabandan, et niimoodi hirmutasin teid, aga jah, seda oli vaja teha teaduse nimel. See annab kindlasti juurde, ma loodan 2 kuu pärast jõuab kohale 3 platvorm, mis on siis jah, vastavalt need animatsioonidele, liigutused, samuti tuul, erinevad efektid, et kõik nagu sellised. Kas teie oletegi see, kes seda VR-mängu jaama teeb? Ei, ma ei usu, ma arvan, et see on midagi muud. Kas me kutsume kohe rääkima sellest? Ma ei tea veel eriti palju, mul on see, või tähendab, kõik on jah, ta on tulemas ja kõikest, aga seesmiselt ma tean nagu vähe, et ma olen nagu sellise ettevõtluspoole. Nii, aga nüüd saite siis natuke rohkem teada. Jah, et ma näiteks saite ühte asjaks praegu veel. Siin on üks vaheklipp, mida me näitan see, et me oleme näiteks tehnoloogilisi asju, aga samas jälle, kui ta kõik on digitaalne, fantaasia on piiriks, siis tegelikult see kogemus oli täiesti abstraktne, et sa oledki nagu mingi punktmass kuskil, et siin ümber lendavad majad, miks mitte majad, mis on roosad kõik. Ja siis sa ei ole ise ka maja tegelikult, aga sa ei ole roosa, sa oled lilla, siis peaks roosa olema. Ja siis see kõik keerleb ringi ja teed saad planeet. Et ilmselt nagu kunst, tuleviku kunst, VR-kunst saab olema ka väga veider. Lihtsalt, et ei pea üldse sellest piiritlema sellega, mis me siiamaani teame. Sisu on kõik täiesti tehtav. Aga lõpetuseks väga ekstreemne värk oleks
et kuna te nägite, et praegu inimesed siin istuvad, aga ometigi seal cave-süsteemis ju inimesed ringi käia, et see on ju ometi oluline eelis. Siis näiteks hästi lihtsalt kogemust, kuidas tegelikult ka selles juba praegu olemasolevas VR masinavärgis, kuigi veel mõõndustega, aga järgmisel aastal ilmavalgust nägevates komplektides on juba nagu sihuke eeldus sees, et tegelikult inimene kõnnib ringi, nagu füüsiliselt ka ruumis kõnnib ringi, aga erinevalt sellest cave-süsteemis, kus pilt jääb paigale, et siin see pilt tuleb ka kaasa, et nüüd siin on sihuke väga hea astmeline ohtlik rada, keegi tahab tulla ja olla üks pioneer ja käia siin minu juhendamisel natuke ringi, et lihtsalt üks tuba, paned prillid pähe, oled seal toas ja siis kui sa liigud ringi päriselt, siis sa toast liigud ka ringi ja see on hästi huvitav tunne. Kes arvab, et julgeb siin väga kitsa ala peal, kes usaldab mind piisavalt, et panna prillid pähe ja pimesi käia siin kitsa ala peal? Ma ei vastuta millegi eest. Aga minu prillid on peas, nii et ma olen hoolas. Tooli pole vaja, siis on kuhu me läheme. Aga siin on pehme kukk. ja, siis sa kõigepealt siia, me võtame aja siis, et mis hetkel on põhimõtteliselt natukene häkk, mõnes mõttes on see infra, kuna kaamera tuleb siis sihtida enam-vähem kuhugi inimese poole. Ideaalis ja järgmisel aastal ilmavalgust nägevates versioonides ja mõne inimesel juba olemasolevates versioonides on sihukest 2 kaamerat, mis katavad umbes 4x4 või on suurem ala ära ja nende sees saab nagu vabalt täiesti südamerahus ringi käia. Kui lähed liiga kaugele, ütleb, et sein on ees, ära mine sinna rohkem, lähed tagasi. See on sihukene hästi vabastav kogemus, et saab püsti tõusta ja teha mida iganes. Sina siis võta rahulikult on ju, siis muidu sa kukud alla. Sükst täiesti nagu mingi raadiolainetega ei saaks teha. Pärast võib sellest pikalt rääkida, kuidas seda kõik on tehtud ja tehakse. Ilmselt praegu tehakse seda kaamerate või laseritega. Põhilaseritega. Nii, ma ei näe pilti. Nii, mis ta on? Proovin sulle pähe panna selle kõigepealt, ära veel liiguta, ma ei püüa siin kinni. Sätis endale niimoodi, et on silmad ees. Et see tekst oleks võimalikult terav. Siin on niimoodi, et kui silmad jäävad selle läätse kuhugi nurka, siis on hullult udune kõik. Et kes demo teeb, siis alati küsige üle, kas pilt on terav, sest inimene ei tea, mida oodata, ütleb, et ongi udu kogu jah. Nii, ja vaata seda Enteri silti seal all. Ma panen kõrvaklapid ka, sest siin on niisugune positsiooniline audio ka, et kui sa keerad pead, siis heli tuleb järgi. Nii. Ma muidu väga ei kuule, nii et. Ei, see sind nagu ei kuule selles suhtes. Ma mõtlen, kas ma panin su praegu üldse rolli kohta. Blokk. Anna vaata praegu niisama ringi. Ainult sinna sisse kõnnida. Sinna kuhugi, ainult otsa ei kõnnida. Jah, et Paneme uuesti, ma panen su niimoodi ja siis panen uuesti mängu tööle, siis saad külje peale liikuda. Siin mingi klahv ei ole. Minu arust siin... Space või 11-12. Nii, tule nüüd siia poole. siin mul tegelikult sein ees. Et sinnapoole saab kõndida. Ta on täiesti veendunud, et seal on sein ees. Ja selja taha saab kõndida. Oota, paneme su natuke veel rohkem siia poole siis ja paneme paika uuesti R-iga. Nii, kas sa nüüd saad sinnapoole liikuda? No, ühe sammu saab teha. Nii, siis oleks nagu sein ees. Võib-olla natuke veel vasakule. Väga napiks. Okei, põhimõtteliselt ma saan siit nüüd järgmine sammu astuda, siis jääb juba arvutiklaviatuur siia ja siis on jälle sein. Aga sa võid siis näiteks korraks vaadata allapoole, kükitada äkki laual midagi põnevat. Okei. Jah, see on imelik tunne. Et see näitab, et kaamera vaateväli hetkel on mingi umbes sihukene. Kui sa sellest välja lähed, siis ta on nagu, ma ei tea, inimene on ära. Kui ma siia astun, siis ta... Maja nagu. Siis on see variant ka, et sa lihtsalt lähed mängust välja. Jaa, ma siin korra astusingi, et siis läks natuke paljuks. Need on veel need probleemid, mis on vaja teha. Lahendada, et nüüd inimene jääks piiridesse. Tuleks vaikselt siia poole tagasi. Aga see kogemus kõndida ruumis? See on päris sürve. Et sellest, kui ma proovin siit midagi katsuda, siis nagu... Proovi ühe korra veel. Proovi ühe korra veel. Jah. Väga lihane sihukene klots. Aga vaatan, et midagi lähemalt ka, seda Gameboy'd näiteks laua peal. Jah. No, tundub nagu keegi oleks joonistanud, see on ka üks VR-i puhul oluline või huvitav asi, et ei pea tegelikult olema fotorealistlik, et sul võib olla täielik mutikas.
päris, kuigi sa tead, et see ei ole päris. Võime veel näidata ühte puudust, mis hetkel on see, et kui sa tuled, keerad ennast niimoodi ja üritad astuda edasi, siis see ei õnnestu. Sest siiapoole kaasa. Sest need lambid, mida ta jälgib, on ainult siin ja kui sa vaatad kukat, siis sa ei näe midagi. Aga see on jällegi probleem, mis laheneb aina kiiremini, kui lõpuks sa ostad sealt Euronixist selle päris versiooni, siis on need lamblikesed olemas. Kuigi räägitakse, et need ei ole eriti olulised või eriti kasulikud veel. Aga siis päästan su välja, enne kui sa unustad ennast sinna. Ja siis veel viimane mingi kommentaar. No sest tundus küll, et oled nagu teises toas või teises kohas. Et kõik asjad, mis ootad, on olemas. Lahutool, põrand, seinad. Aga kui lihtsalt välja lähed nagu siit korra sa niimoodi astud, siis leiad, et see ei ole. Siis on vaata kohe Matrix kurat. Jah. See heli andis ka võib-olla juurde, et kui sa keerasidki ennast ringi, siis kui heli allikas oli siin, siis ta jäigi sulle alati nagu siia. Ta tekitas selle ruumilisuse rohkem välja. Et sul ei ole ainult seinad siin, vaid on ka ruumiline heli. Kui sa oled ühel pool igamaal, kaugemal, nagu olekski päris toas, kuskil keegi räägib, kui muusika kestab ka teises toas. Just, seda oligi tarvis tõestada. Aitäh sulle. See võiks andma siis nagu üldise pildi sellest, et mis asi on see VR, mida EVR siis nagu kõvasti promob siin ja üritab inimestes tekitada vautunnet, et see on asi, millega praegu võib-olla tegeleda. Ja see asi areneb kiiresti, ta on juba väga heal tasemel, läheb aina edasi. Nii et küsige midagi põnevat veel. Midagi igavat. See on sellist mingit interaktivitit kööga on nagu... Võt see oli jah, kes praegu märkas, siis mitte üheski selles mängus ei olnud inimesed keha. See ongi praegu see, kus game-süsteem tuleb nagu lööb läbi sellega, et su keha ei kao ära kuhugi. Ja VR-is nagu me rääkisime see, et kui su keha on nagu midagi kuidagi moodi toodud sinna, aga see on su rääbakas ja mingi valede jalgadega ja käsi käib kuidagi siin, siis see on väga halb. See lihtsam on kas teha üldse mitte mingit keha, mis on ka üsna halb, aga parem. Interaktsioone hetkel on variant, et sul on niisugune leap motioni kättesensor, mis nagu mingil määral töötab, aga vahepeal käed peavad niimoodi. Siis on jälle hästi halb. See võiks olla siis juba ka mingi feedbackiga, et ala mingi hinnas need track'itakse ja samas tekitab ka sulle feedbackiga midagi. Jah, et see, mis Oculusel ja nüüd siis HTC Vive'il ehk teisel suurel VR prillipaaril välja tuleb, ongi siuksed 2 eraldiseisvat siukest kätte trackerit. Ei ole küll kindlad, aga on siuksed asjad, mis hoiad käes ja siis nagu mingite asjade hoidmiseks nad pidavad väga hästi nagu toiminud. Kui sa vaatad, et sa justkui võtaks mobiiltelefoni ja teetud see klotsid, siis ta mingil määral petab ära. Nad on nagu puldid, aga neil on mingisugune force feedback, et nad natuke värisevad. Ja mis mõtlesin, et kindlasti oleks hea tekitada feedbacki. Sa ikkagi saad nagu mingi surina kokkuvõttes. Et minu peal on katsetatud siukest elektrilist feedbacki, et sul kannakse mingid plaastrid siia ja siis kui sa nagu virtuaalselt vajutad midagi, siis nagu tõmbab tagasi, on füüsiliselt hästi rõveli. Tesla suit sai nüüd nagu vist sai kokku, et peaks hakkama välja tulema just, ma ei tea, eile oli uudis. Mis see oli? Et Tesla suit, et ülikond paned selga, jah, tähendab, et kui mängid, et tulistamismängud, mis iganes, et näiteks saad pihta, sa tunnetad füüsiliselt kohe hästi palju. Et selline ülikond, jah, see on, nüüd on nagu lõppvaasis, et see läheb tootmisest. Sellega minge Kickstarterisse ja võtsegi VR-isse iga kõik võimaliku asja jaoks leiate mingi oma startup'id, kes teeb mingit lõhnataju, on ju, kes teeb mingi 7 kindla firmat. Kõik kausid, milles ringi joosta, jess. See ei ole füsioloogiliselt ega mehaaniliselt väga kerge probleem tegelikult. Sest ongi see, et kui sul on see, et sa nagu tunned nagu sõrmega seda mingisugust vastu survet, siis on see, et tegelikult see surve avaldab sul kusagil mujal siin käe peal, eks sa saad ikkagi aru, et sa ei katsu midagi. Ehk võib-olla on ikkagi esialgu lihtsam teha nii, et sul on kõik need objektid, mis sul virtuaalses ruumis on, kuubikud asjad, et neil on omad trackerid küljes ja sa saad neid päris katsuda. Võib-olla veel viimane punkt minu poolt oli see, mida ma ühes kõige hiljutisemas ettekandes tegin ka, oli see, et lõpp oli 5 minutit aega, siis ma näitasin hästi kiiresti seina peale, kui lihtne tegelikult siukest kogemust teha on ise, et võiks arvata, et see mingi jõhker progemine on ju, aga tegelikult põhimängumootorid siin Unityt juba mainiti eelmises ettekandes ja mina kasutan tihti Unreal Engine'it. Mõlemad on tasuta, mõlemad on üsna kasutajasõbralikud, Unreal minu arvest rohkem. Aga Kael oli Paiega vastu, on ju? Ei, ma ei vaidle. Okei.
et need mängumoodulid on tasuta, selles osas ei ole mingit vabandust, et ma tahaks teha, aga mul ei ole seda 1000 €, ei ole vaja. Ja Oculus'e tugi, kui see tundub, et see mingi kõrgtehnoloogiline asi, kus sa pead 4 aastat progema, et seda tööle saada, ei, see on lihtsalt Unreal'is lihtsalt vajutad nuppu, Unity's sa teed ühe linnukese ja vajutad nuppu. Et kes iganes tunneb, et praegu nägid siin, sain inspiratsiooni kõike sellist kogemust, tahaks ise teha veel siukest, kus see dinosaurus on tegelikult kuu peal ja siis sa kõnnid tema ümber ringi, siis see on nagu tehtav, kui natukene Youtube'is õppida. Selleks ei ole vaja, minul ei ole arvutigraafika ega IT tausta, aga mina saan ka täitsa hakkama juba. Et selles mõttes niisugune julgustav noot võib-olla, et kui idee on olemas, siis selle teostamine on täiega tehtav. Vot nii ütleks mina teile täna siin.